mountainside. You know that no one else believe me. How about that? With green eyes and white stripes and salted tears, I knew that these were just its cautionary features. Keep telling myself nothing to fear. It's just an undiscovered creature coming up to meet ya. He's the one that's scared. It's just an undiscovered creature coming up to meet ya. He's the one that's scared. The undiscovered creature. Nüüd oleme Tbilisis Vabaduse väljaku ääres. Selline ta välja näeb. Bambud on kõik maha pandud. Grupp on koos. Siin on selline vahva purska veel. Väga ilus. Ja käib nõupidamine, värsti hakkame liikuma. Siin üks härra puhkab veel. Kilesse pakitud. Ja selline see elu siin on. Liiklus on täiesti hullumeelne, mingisugused liikluseeskirja siin ei toimu, signaalitamine käib pidevalt. Vahepeal oleme jõudnud turule. Me jäime siia asju valvama. Teised läksid poodlema. See on turg. Ja siin on ikka kohe näha, et sammuke Euroopast väljas. Hull kauplemine käib, krabatakse siin kohe rajalt maha, et kuhu me siin bussiga viime ja hakkab kohe hinna üle rääkimine. Niin, nüüd me oleme juba liikunud pool teekonda Tbilisist Kasbeki poole, leidsime siit ühe koera, siis leidsime siit järve ja siis leidsime siit mingisugused varemed, leidsime mäed, selline on meie buss. Ja siin on veel üks koer. Ja meie grupp on vahepeal 10-liikmelisest muutunud 17-liikmeliseks. Saime poolakatega ühte punti ja sõidame ühe bussiga kohale. Siin on selline ilus järv ja mäed. Mäed ümber ringi. Mingi kohalik turg. Killavõõr on selle bussi otsas kõik. Niimoodi on meie asjad pakitud. Sõid käib ja pidu on täie soos. Selle ära lahtuda, see ei taba nagu asja olemust. Osaravast on ära väsinud juba. Niimoodi me mägede vahel siin sõidame. Seda teed mööda sealt me just tulime. Meie buss on siin nüüd. Ja buss lõi ennast põhjaga valusalt ära siin tee peal, nii et inimesed tulid välja ja buss meie killavooriga läheb siit siis edasi. Valusalt siniselt. Aga me olemegi siis enam vähem kohal juba. Ja sellised ilusad mäed meil ümber ringi, pilved. Küljes kinni veel. Tule tagasi. Mis asi on küljes kinni? Auri! Elektriliin. Said peale. Ma ei tea, ma vist filmisin mingit teist suunda parasjagu. Aga buss tõmbas meil elektrikaabli, sain posti otsast alla. Otse laivi. Plaksu ma igatahes kuulsin. Aga säde meid ei näinud. Siin maas see kaabel nüüd on. Pool kuhjast on juba maha laotud. Nõndes laadimine käib. Üks härra on katusel. Ja annab pampusid alla. Ja siin on siis kaks ekspeditsiooni oma vahel segunenud. Eestlased ja poolakad. Käib aklimatiseerumine. Ja
Et selline... Tõsine tervise naps. Tõsine Nii, meil käib praegu siin toidukraami jaotamine, siin on kõik lõunasöögid reas. Siin on hommiku- ja õhtusöögid. Neljaks viieks päevaks ja 10 inimese jaoks. Ja siin on veel jagamatu kraam. Igasugused infotahlid. Kas pekki kohta? Ei oska kuidagi kommenteerida. Ilusad mägede pildid. Lauri taab, ma olen üks silma kaata. Ja aklimatiseerumine käib täie hooga. Ma räägin seda hamba jälle teemat, see tuleb. Mm. Nii, kes võtab nüüd langsu sealt? Ilutus. Langs, ei, ma ei nii. Sulle. Ah, ma arvasin, et ütlesid. Ütlesin küll. Läks parem. Ma tänan, läks. Ja kõik see kraam tuleb seljakottidesse laiali jagada, mis siin on.